Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni nummer 7-nngorniunnermi minutsit 20 kingulliit malinnaaffigissallugit piareertoqareerpoq. Unammineq aallartillugu siggartussat kisimik utaqqisaaginnarput. Muminnermi Nattoralik Paamiuninngaanneersoq ataaseqaaqqalluni siuarpoq Hans O. Jensenip isertitaanik. Kisianni Aqissiaq Nattoraliup måliinut qaninnguorluaqattaartorujussuuvoq. Nuannertarpoq aamma takullugu taamatut pissartanngorniunnermi aallartinneranni immaqa imminnut oqaluuppiartanngereerlutik unamminerit naammassineranni unammisut takunnerminni. Suu. Oqaloqatigiillutik, qungujulaarlutik. Eqititaarlutik. Ikinngutigiinnerit timersortarfinni pilersut ilaqassiusimassaqaammita. Nattoralimmeersoq. Takanna suli periarfissarsiorpoq. Hans O. Jensen isertitsisuat. Mininnguaq Rasmussen. Aajuna periarfissarsilluaraluarput. Teqeqquaniilli arsamik aallartitsissapput. Mininnguaq Rasmussen. Teqeqquaniit aallartitsissaaq. Ullup qeqqanut unammineq aallartittussaq tassaavoq nummer 5-inngorniunneq SAK Sisimiuninngaanneersoq. Aamma T-41 Aasianneersoq tassani unammissapput. Bronzennanniunneq nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. IT-79 aamma Young Guns Futsal tassani unammissallutik finale nalunaaqutaq sisamanut aallartittussatut pilersaarutaavoq. Muminnissaq sioqqullugu Nattoralik Aqissiamik sanilliullugu sivisunerumaamik tunioraattartoq takussavarput maanna mumereernermi qanoq ingerlajumaarnersut. Kikkik Dahl. Isertitseriarnissaanut periarfissarsilluaraluarput, Knud Lyberth isertitseriaraluarmat. Målip tungaanut aqqutissarsingajavikkaluarpoq Peter Henrik Petrussen. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Hans O. Jensen takanna piareerpoq. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Usussisoqarmat Aqissiaq arsamik aallartitussanngortinneqarpoq. Hans O. Jensen periarfissarsiorniarnermini Jørgen Peter Petersen usukkamiuk. Muni Lennert Maanna siuaqataavoq, ajunalu arsaq nangeriarsinnaanngungajavikkaluarlugu. Agguaarunarpoq sakkortunaalaartooramiuk. Aqissiarmiut Paamiormiullu arsartuut arlalissuit aamma suli inuusoqaat, suli imminnut sungiukkiartuinnavinnissamut periarfissaqarlutik. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinngilaq. Mona Lennert. Siumoorujoq. Ilannguaq Jensen. Iliminik kina tunisinnaanerlugu qinernermut arajutsisoorpaa arsaarneqangajavilluni. Målit toqqarluarlugit isertitseriaraluarpoq Carl Peter Brandt. Taamanngaasiit arsaq annaasaqattaarpat pisariaqanngitsumik. Maanna aamma Aqissiarmiuni isersimaqataavoq. Nattoralimmiuni una. Jørgen Ulmer, nummer 13-imik kiatilik. Målimiittuusoq siuaqqammat misiliinani arsap annaanersaarnissaa siunertarinerullugu. Kuluk Hermansenip iliminut tunniutiinnarallarpaa. Massakkumugallartoq aamma inissilluaqqasaqattaarpoq, måleriarnerit arlallit eqquinnarpaat. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq Maninnguaq Rasmussen. Takanna piareerpoq. Kikkiktaal periarfissarsillualeraluarpoq, suli aamma nangeqqissinnaavaa isertillugulumi. Taamaasillutik unammisut naligiikkallalerput. Pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartussaavoq. Una arsap inissinnera taaliuvoq. Illersuisup saamiunerarlugu suaareerlugu talerpimmini måleriaraluariarluni utersaarnerani saamimmini inissittaraa. Takullattaavagut unammersuarnerit ingerlaneranni arlaliupput nissutit illugiillugit isimmitsillaqqissut, saamimmut akunnappat talerpimmik, talerpimmik akunnappat saamimmik. Ingerlasinnaanera takoqqaalaarlugu. Ajutoormat isimmitsinnera frisparkissutinngorpoq. Hans Aage Jensen takanna piareerpoq. Minutsit 20 marloriarlugit unamminermi nummer 7-nngorniunnermi, nummer 5-nngorniunnermilu naligiittoqassagaluarpat ingerlatiinnaq straffeqattaarneq aallartittussaavoq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Arsaarseriaanermi arsaariakki 29 eqqoramiuk Kikkiktaal takanna anniarluni tusiaqqaalaarallarpoq, kisianni ajornerusimanngimmat qungujunnertalerlugu assamminnertalerlugulu pipput aajuna. Imminut kanaarput. Suu. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerput mumereernermi. Tamarmik ataaseraarput. Mattoraliup isertitaa Hans Aage Jensenip isertippaa. Kikkik Dahl Aqissiarmiuni isertitsisuulluni. Una tunioraanneq. Tuniorallu. Kusanartoq naammassivaat. Aamma Hans Aage Jensen isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aajuna. Målmandi kusanngorunnaani måleriarniarnani tunumulaaginnarlugu. Torrak. Kuluk Hermansen. Arsaq siumoorujoq. Una aamma Mattoraliup periarfissarsissutigissanerlugu. Ula pillualaavikkaluarpoq Thomas Albrechtsen. Sinaaniilli Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Målitaanniit. Piuminarnermik taamak. Isertitsiffigineqaqqingajavipput. Aqissiap akeqqaminut tunniuttoortarneri. Aap. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Ulorianartumiit piipallaannarallarpaat Kuluk Hermansen. Ilannguaq Jensen. Aamma uani tunioraallualaavikkaluarput Jørgen Jensen. Periarfissarsilluaraluarmat. Aamma taamak annaaginnaqqippata Aqissiarmiut angummanniaruni tassa tunioraannertik iluarsariaqarpat. Taamak saassutariteriarlutik tigullugulu siumuinnartaramikku amerlanertigut inoqanngitsumik. Aamma una arsamik tigusigaluarnertik sivikinaarpaat. Suu. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput mumereernermi. Muminnermi Nattoralik 1-0-imik siuaqqasoq. Aqissiaq ataaseraarnermigut angummakkaluarpoq. Tamatuma kingorna Nattoralimmiut aappassaa isertitsisorivaat Hans O. Jensen. Kikkik Dahl Aqissiarmiuni isertitsisuulluni. Tassa ukua tunioraalluarput Nattoralimmiut. Aamma taama pisoqarajuttarami siornatigut takuneqartareerpoq unammersuarnerit ingerlatillugit iligiit immaqa sungiusarnerminni illoqarfeqatiminni allani unammisassaqarpallaarsimanngitsoq. Suu. Unammersuarnerit naammassiartortillugit imminnut sungiukkaluttuinnartartut. Takornartaanngilaq suu. Pitsanngoraluttuinnaq unammersuarneq naammassisarpoq. Una dommerip aalajangernera aatsaaginnarpisoq Aqissiarmiut isumaqatiginngikkaluarpaat. Tuummineqarpoq. Mianersoqqussummik tunineqartariaqassaaq. Arpalaartumik muukkaluarpoq. Toqqupallak. Allan Eriksen. Dommeriusoq. Knud Lyberth. Mianersoqqussummik nittaavigivaa. Tupassaalaaginnarnerpaaluunniit. Nammineerluni tupannerugunarpoq. Aqissiarmiut maalaqqajaanerulerput tassa. Suu. Dommerinut. Arsaannermi namminneq iluarsiniagassatik ukkitarivallaanngikkunikkit. Suu. Dommerinut saatteqajaavallaalissagunikku iligiittut nakkariaatigiinnariaavaat. Unamminerpaalunni takusarpagut taama kinguartut dommerinut amerlanertigut ilaat saatitsillutik. Ila. Målitsaanniit Nittoralik arsamik aallartitsissaaq. Kuluk Hermansen takanna piareerpoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput mumereernermi. Målmandi kiserngorullugu. Ila. Kikkik Dahl. Isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Aqissiarmiut immikkoortut siullermik tupallutik ilummut isimmitassat tigunikuugamik massakkut misilittaqattaaraluarpat. Dommeri isumaga allanngortinniarsaralugu. Kisianni aamma tassa dommerinut samminiarpallaarneq allaat mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqarsinnaasarpoq. Ilaanneeriarlunilu sakkortusisinnaasarluni dommerinut. Suu. Teqeqquaniit arsamik eqqortinnermini Nukaaraq Frederiksen nukkilinnguatsiarami. Aamma taama qanitsigalugu arsamik eqqortinneq futsalimi malunnartassagami. Suu. Eqquamiuk torrallamminnguaq tunigaluara, attoqqarlugu anisikka. Arsaq isimminnerliorneqarpoq sinaaniit. Nittoralik arsamik aallartitsissaaq. Thor Petersen periarfissarsiorpoq. Aamma målitsaanni aamma periarfissarsillualeraluarpoq Jørgen Ulmer. Inuttut ataasiakkaanimiinnermik Aqissiarmiut saassussisarnerat. Arsaq eqqorneqarpasikkaluarpoq arsaq akunneralugu. Kingunerilaarami isigaa qalullugu. Aqissiap maannamut frisparkertitsinerisa pingajuat. Sisamaanut nikippat. Aap. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Muminnissaq sioqqullugu arsaannerat frisparkerfiunngingajavissoq. Maanna mumereernermi piffissaliunneqartoq suli qiterpaanngitsoq sisamariarlutik Aqissiarmiut frisparkertitsereerput. Marluullutik aana målmandi kiserngorullugu. Periarfissarujussuaq. ilimasuusoqanngilaq. Una. Atorluarnerusinnaassanerpaat. Aamma. Aamma. Taamaattoq tassa isertariaqarput. Aqissiaq malinnaaniaruni. Periarfissanik annertunerusunik noqqaanissaq ajornakusoorpoq aatsaanngunnaq pisut marluk eqqarsaatigalugit. Suu. Kikkik Dahl. Aajuna isertitsipput. Isertitsisoralugu Knud Lyberth. Taamaasillutik unammisut naligiikkallalerput. Tamarmik marloraarlutik periarfissat annertungaatsiartorsuit marluk tulleriiginnaat Aqissiap pissarsiarisaqattaareerai normillugu. Suu. Sillimanngitsoortilaavissorpai. Takussavarput dommeriup kinguneqartitsisumik pissanersoq. Aqissiarmiut arsartuisilaat siumut arpaqataalersoq nusunneqarmat. Tamannali arajutsineqarsimagunarpoq. Suu. Minutsit qulingiluaajunnaarput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq uani unamminermi. Piffissaliunneqartup naammassinerani naligiinnarlutik inissisimassappata straffeqattaarneq ingerlaannaq aallartinneqassaaq, straffit tallimat aallarniutigalugit. Jørgen Jensen. Ilumut tunissarsiorpoq. Karl Frederiksenimut tunniullugu. Sassasissumik Aqissiarmiut massakkut arsaarsinnaanerat malunnarpoq aamma Nattoralermiut iluamik tuniorassinnaanngikkallarput. Rune Lennert. Arsaartingajaavippoq sinaaniilli Aqissiaq maanna arsamik aallartitsissaaq. Kuluk Hermansen. Ilannguaq Jensenimut. Jørgen Jensen. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsivoq. Arsap isimmeriarnissaanut Nuka Frederiksen inissaqarami misiliigaluarpoq. Ilannguaq Jensen, Nuka Frederiksenimut. Angalallutik kaavilluaraluarput Nattoralimmiut. Ilaanni imminut ikiulaarlutik. Håndboldi silarsuani taasartagatsitut screenineq aamma misilittaraluarunikku immaqa iluatsissagaluarpat. Aqissiaq maani periarfissarsiorpoq, Kikik Dahl. Attoqallassimavaa. Attoqallannerpaa. Tupattup. Qaninaarlugu målingaattut. Aluminik arsaq unitseriarniarunaraluarlugu. Suu. Isikkanik kivinaartoorlugu. Ungasingajaaniit isertitsiffigitingajaavik. Assakaalaartumik. Suu. Minutsit arfinillit amigaataapput unamminerup piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tamarmik marloraaqqapput. Thor Petersen takanna piareerpoq. Marloraartortaminnut Hans O. Jensenimut. Qaangerniarsarigamigit, qaangerniarsarigamigit, qaangeramigit utimut tunniu. Aana målip tungaanut aqqutissarsilluarpoq, taama pingajussaaq uani unamminermi. Hans O. Jensen isertitsivoq. Hans O. Jensen isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa. Takussavarput Aqissiaq angummateqqissinnaajumaarnersoq. Ingerlaannaq målmandertik siuartippat. Aana periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaat Jakob Berthelsen. Periarfissarsilluaraluarmat. Aamma periarfissarseqqilluaraluarput. Periarfissanik siuaqqapput. Suu. John Michael Berthelsen. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Arsaq målisaanniit aallartinneqarniassammat. Hans O. Jensenip assersorluaannarpaa. Asoriartornermini nukkioriartornerulerpoq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Milinnguaq Rasmussen takanna piareerpoq. Thor Petersenimut. Minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Isimminneqarunanngikkaluarpoq immaqa sangoriarnermini. Aap. Annertoq. Hans Aage Jensen. Qanormita una pisoq. Kuluk Hermansen isertitseriarpoq. Muni Lennert siuaqataasimammat. Suli Aqissiaq angumersisinnaavoq. Suu. Naligiikkallartitsilersinnaanissaminut. Tamannali pissappat periarfissanik takkuttunik atorluanerusariaqassaaq. Muni Lennert isertitseriarnissaminut inissaqarpoq, aamma måli toqaraluarpai. Arsap utersaarnerani Jakob Berthelsen aamma inissarsigaluarpoq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Kikkik Dahl periarfissarsiorpoq. Isimmeriarnissaanut inissarsinngujooraluarpoq. Nuanniivipput misilikkaluartaramikku. Ilummut isimmitseriarnissaq tigusinnaallugu. Dommerip nalorninerata nalaani tassa ilaanni iluatsitaarisarami taamak. Tunioraannertik sukkatsisiallakkamikku aajuna periarfissarsigaluarput Aqissiarmiut. Minutsit pingasuujunnaarput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aana qanormita. Aamma nangiinnavillugu suli periarfissarseqqissanerlutik. Angummassutigissallugu allaammi siuaqqassutigissallugu Aqissiaq periarfissatigut naammattumik peqaraluarpoq. Suu. Aajuna Kikkik Dahl tunniullualaavippaa, nammineq aamma periarfissarseqqikkaluarpoq. Periarfissarpassuit. Målmandi siuaqqanerani misilikkaluarpaa. Minutsit marluinnaapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut, suli angumersisinnaakuttoorpoq Aqissiaq. Arsamik siulliuniunnerminni imminnut sakakkamik. Aajuna. Tunumut niverfigiga. Suu, tunumut. Ingerlanermini aporamiuk. Nalaatsormik taanna pivoq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsivoq. Hans Aage Jensen isertitaminik sisammiinissaminut periarfissarsingajaavippoq. Nattoralik isumatusarniaruni arsaq tigumminnginnavittariaqaraluarpaa. Sinaaniit Nattoralimmiut arsamik aallartitsissapput. Thor Petersen takanna piareerpoq. Suli Aqissiaq angumersisinnaavoq. Målmandi siuaqataasariaqassaaq. Minutsit ataaseq. Taamaallaat kinguleruppoq. Una qanormita kinguneqassava? Periarfissarsiuleraluarnarpoq Knud Lyberth. Aamma. Akornuserluarpaa. Målmandi. Aamma periarfissaq. Oo, måli qulaatsiallugu. Periarfissarujussuugaluarpoq aamma Nukannguaq Martinsenimut. Sekundit 40 inulaarlugit suli amigaataavoq. Sekundit 33. Aamma piffissaq naammappoq angumerissiissutigissallugu. Periarfissallu takkutissappat atorluarnissaq pisariaqarluni. Målmandi kiserngorlugu. Nuka Frederiksen isertitsivoq, taamaasilluni aamma qulakkeerlugu. Tassa ersarissarujussuarmik takutippaa taanna dommerit maalaniarneq utinngitsoortillugit illersuisussat siulliukkamikku maalaniarneq talimigut eqqortittup eqqarsaatigalugu. Sekundit qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni ATA Tasiilaminngaanneersoq qulingiluaattut inissippoq. Arfineq-pingajuattut. Aqissiarpaamiuni Maniitsuminngaanneersoq arfineq-pingajuattut inissippoq. Arfineq-aappaattut Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq imminnut qujaffigereeriarpata. Imminnut qujaffigereeriarpata arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Isertitat siulliit pingasut Nattoraliup isertitai Hans Aage Jensenip isertippaa, Kikkik Dahl Aqissiami ataaseraarpoq, taamatuttaarlu Knud Lyberth. Taava Nattoralimmiut isertitaasa sisamaat Nukaaraq Frederiksenip isertippaa. Aana unammineq naammassereersoq dommerip mianersoqqussummik tuniartorpaa, imaluunniit alliartoq arpalaartoq. Aap. Tuniartorpaa Jørgen Petersen. Joo, Hans Aage Jensen pingasoraartuusoq Nattoralimmiuni uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Unammisussat tullii piareereriarpata ulloqeqqani tanneq qulip missaani Sisimiut Timersortarfianni piareeqqissaagut. Normu femminngorniuttut SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma T41 Aasianninngaanneersoq malinnaaffigissallugit. Nattoralimmiut nummer syvinngornerani pilluaqquagut, taamatuttaarlu aamma Aqissiaq nummer ottenngortoq. Arferngattut tallimaattullu kikkut inissikkumaarnersut paasinarsiumaarpoq unammineq tulleq ulloqeqqanut aallartittussaq naammasseriarpat. Maanngaanniit nipangerlalaarpugut ullup qeqqanut tanneq qulip missaani Sisimiut Timersortarfianiit aallarteqqikkumaarluta.